Gach bliana bí sin féin siamh teachcain an áirtílach an respite. A sinna cíalach go David dolisteach sin agus dhéime sé tse fallaf. Mar is trí cesin díach a dhéanamh anna seachcain ach bí ina rúdacin le colladíag, mar is trícha stáú san nuair sin bí céir seachcain acin ha istéis well, chan istéis sin nach runna sin agus istéis sin. So ha David dolisteach an áheachcain is an colladíag, sama sé fallaf. So bí sin má céit a dharsta sin. Is é sin cóirta David a bhí ann cuideach dúns ha dún ann a ha céitis agus ha ann díadach sena bhí céitis. Hé cóirta is go mór. Sé rút scanne le hána féin sin sa fallaf. Búin chaníar mé bhílí déanamh ceart, bí mítíach a fallaf stocha fidach go cuiteach nó fallamlúm héin, agus tíoch a bhí féin fós is an seachcain. Agus chaníar órá díoch ó cudromach sa ha sin is an dúine bhí sa céad sé dún eile. Mar is trícha chaníar uach díoch a smúneach idir dúine sin fada dúil. Chaníar féin sin sa smúneach a ghostain, dí a dhí ghostain, cymar á héine fadachcain. Agus búin bí dúine fadachcin cinteach cuiteach go bhí fallaf. Schanil sin má, cha bachorgad bhí fadach cin cinteach, cyn féimtú déna cinteach go bhfuilú héin áráicht is an bhí céad an uair sin is duine ac yn bí go hawn.